Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Gom tom asó né? Añárar elakar báiyain. Yián de sairgán fothó di di, manúic ibá honnúa sinó né soó sai. Manúic ibáye aziya, manúic ibá táke de Cóbolla Hára kemp 16 mazé. Toi B-3 hoóde híyan loiyóre Cóbolla Hára loi hoddúr dure honó báiyaindóttu zana asé né? Ita aziya Bangladecór thaim 3 baze B-3 hoóde híyanor mazé itará 10-15 zon manúic góliyóre maincóre kessú dóñk duk der hoóde endilla ekkán hóbor faa giyé. Dóñk diyé de hondilla buli hoilé, ARSA sapothar B-3 Cóbolla Hára kemp 16t ARSAr honó sapothar táki no faribó e duiyán zagar mazé. Héndilla zudi honíkka zudi héndilla dahái no dódde óile, ARSAr sapothar asé de manúic ín zudi tuáñra zudi dahái no dódde óile, fore zaiyóre añára zibá operecon solaiyúm, híbar mazé tuáñra basi no faribá. Héen hoiyóre ita aziya de asé B-3r mazé mitinor mazé elan goijjé hoóde fúna zar. Toi manúic ibá óiye de, ibár thíkana óiye de Busidongor Soufarangor Goinnafara hoóde Goinnafarar. Toi itaré social mediar mazé manúice Dhahathi Yakub hoilé siné. Itar Bangladecór kempor thíkana óiye de Cóbolla Hára kemp 16t. Tóile ita aziya B-3r mazé zaiyóre Bangladecór thaim 3 baze zibá niki elan goijjé mitinor mazé, ARSAr zudi endilla honó sapothar zudi endilla tuáñra táke de óile B-3r mazé, Cóbolla Hárar mazé, zudi endilla dahái no dódde óile añára zibá operecon solaiyúm híbar mazé zudi añára faidde óile tuáñra hétukkúnor mazé basi no faribá añárar hátottú, héen hoiyóre aziya elan goijjé bóle e manúic ibá iya. Ibá uggúa dhoóñr dhaháit. Cóbolla Hára kemp 16r mazé itar uore dhaháit nái. Ite age ARSAr sapothar kúalail social mediar mazé, WhatsApp gurupor mazé. Toi itar maate háte ite ARSAttú házar házar fuain neelai félaiye de héndilla forman asé. Lekin elakaye fuain, Busidongor Soufarangor fuainó neelaiye ARSAttú ite. Tombazar, Mingisi, Badana híkkar fuainó neelaiye ARSAttú. Toskil háredde fuain. Fuain híinore ite neelaiye de keéngorí? Fuain híinore neelai mottor ARottú ite de asé hátiyar loiye, hátiyar diye diyére fuain híin bair goijjé de. Dhac dhac hátiyar dóra de félaiye fuaindóre. Yá fuain híin ite ziín niki ARor mazé fuain híin ziín niki diyé, yá fuain híin loi ite de asé kempor mazé fuain háizaf gorér, kidnap gorér. Toi yiánti háizaf gorá, kidnap gorá, Bangladecór sorkare ze hoó operecon solai solaiyóre dórer manúic híin, yá ite ar ebbar uggúa ki cúru goijjé, ARSAr sapothar tuai tuaiyóre de asé dóribolla buli héndilla dóri dóri háizaf goríbolla itará uggúa héndilla program gorér hoóde hóbor faa giyé aziya 10 mac 7 tarík 2025or din. Bangladecór thaim 3 baze zibá B-3r mazé zaiyóre itará miting goijjé. Mitinor mazé ite de asé aziya boyan gorí diyé de hondilla ARSAr sapothar sóiyi sóiyi ARSA gorédde héndilla fuain, toskilot zadde héndilla fuain, tuáñra zudi dahái no dódde óile B-3r mazé de Cóbolla Hárar mazé añára de asé operecon solaiyúm héen hoiyóre ita aziya de asé boyan goijjé hoóde fúna zar. Te acá gorír itar fura biodata address añí onorar muúntu tulí diyí. Social mediar mazé onora hár zaga zaga de asé endilla kempor mazé zafan gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullah.